Omwene na kale pamwe naave. Etumwalaka omolwoumbwada waBabilon, ounyuni ihau tila Kalunga. Ounyuni aushe owa li u na okutila Kalunga meendelelo, fiyo osheshi ombwada yowinai aushe Babilon ye uya mondila. Okwa nyateka ounyuni aushe nokwaelwa kwaye okwa etifa ovanhu aveshe mounyuni va nwe mekopi loshingoldo lonyata youmbwada waye. Ounona okwe va twikifa omesho avo nomeva mai omomutala waye. Woo kuye naaveshe ava va kolwa komaviinyu aye, woo kuava aveshe ve li ve mu lineekela nova naava hava hafele ouhamunghele waye. Woo eshi e li e limbabeka nedina lOmwene, okusheka. Ye a efa po okusheka Kalunga Omunaenghono adishe nomhunda yaye iyapuki. Mukainhu mwii, omolwashike ho twikile nokuliufana nedina lOmwene Kalunga, ove ino hombolwa kuye? Wa dalela Kalunga mbela ovana? Tala, moludalo loye omu na ngaa umwe mbela a dalwa kuKalunga? Tala, aveshe vo ove na xe yavo weyoka, oSatana. Hano fiyo onaini to twikile okupengifa ondjila youyuki? Fiyo onaini to twikile okusheka, okutaataa nokudipaa ava Kalunga Omunaenghono adishe e li ta tumu kwoove, ve ku kumaide, vo va anyene okuhelineekelwa kwoye nepenge loumbwada woye? Tala, ehanauno loye ole uya, oto fiwa hamunghele Moufiye uye nomuhekeleki. Omwene Omunamapangelo aeshe ote ku yandje momake aava wa haela navo. Have ku hole, ndele oku ku tonde noutondwe munene. Tave ku have ku fimaneke, ndele oku ku dula noku ulika epenge loye mohoni komesho younyuni aushe. Koxulo yonhunhu ile oko tave ku dulile noku ulika ouhamunghele woye melengwa linene. Opo nee tave ku shili ko ndele to u ko nokuya mehanauno loye. Ito ka monika vali noito ka fikama vali u twikile moluhaelo. Oh, onda hala ngahelipi oku ku kondjifa u lidilulule, ndele efimbo loye ola pwa po. Nandi tye ngahelipi? Omaulu otaa ti ngahelipi? Elombwelo laKalunga Omukombadambada otali ti ngahelipi? Djeni mo muye, ovanhu vange, muha kwatafane noulunde waye mu hangike komahepeko aye, osheshi oulunde waye owa fika meulu, nouhenouyuki waye Kalunga okwe u dimbulukwa. Djeni mo muye, ovanhu vaKalunga, eengeleka dopanhu odo eumbo leembwada. Omwene Jesus ne ku yambeke.